Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nawaina ta'alluma wa ta'lim wa nafa'a wal intifa' wa tadhkur wa tadhkir wal ifadata wal istifadah wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila huda wa dalalata ala khair ibtigha'a qurbihi wa thawabihi wa ridwanihi subhanahu wa ta'ala. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, nafa'anallahu bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhina wa bi'ulumi sa'ir salihin fid darain amin, ila an qala, wa kana Ibnu Mas'ud itu leh. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang senantiasa memberikan kita kenikmatan sehat wal afiat sehingga kita kawa berkumpul. Ya Allah, mudahan yang sakit di antara kita disembuhkan, ya Allah, sehingga kawa berkumpul ulang, ya kan. Nah, alhamdulillah. Kemudian, wa kana Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu, dan adalah ini masih Sayyidina Rabi' bin Khaitham. Rabi' bin Khaitham. Beliau tabi'in, berguru lawan Ibnu Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud. Wa kana Ibnu Mas'udin. Guru sidin berarti. Dan adalah Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu yushabbihu samtahu samta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil ikhbati. Yushabbihu, menyerupakan ia Ibnu Mas'ud, samtahu, akan sifatnya. Samtu sifat. Samta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akan sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fil ikhbat, pada kekhusyuan, ikhbat, khusyuk, tawadu, rendah, dan segala macam. Masalah khusyuk. Nah, jadi mirip banar lawan Rasulullah sifat khusyuknya. Ya, sama kita khusyuk itu kan kada kita selama ini kita mendengar apakah khusyuk itu di dalam sholat saja. Nah, ada sini setiap di dalam bahkan apa sidin berjalan gitu khusyuk. Yang lebih tadi yang bahasa kita banyak yang khusyuknya nonton TV ya kah. Ya Allah, nyamuk kanyang kada merasa khusyuk. Sidin tuh segala khusyuk. Ya, khusyuk ini kan artinya orang tuh fokus berarti dah. Nah, mirip lawan Rasulullah ya sifat ikhbatnya itu. Wa kana Rabi'u, dan adalah Rabi' sidinnya, si Rabi'nya yang manakib yang kita baca nih. Yushabbihu samtahu bisamti Ibni Mas'udin. Menyerupakan samtahu akan sifat inya, sifat sidin saronganan. Bisamti Ibni Mas'udin, dengan apa? Dengan sifatnya Ibnu Mas'ud. Artinya aku ini kayak guruku. Sama-sama memuji, ya Allah, guru memuji murid. Ya kah? Ikam tuh sifat khusyuknya ikam sama lawan Rasulullah. Dan ulun seperti pian, berarti pian seperti Rasulullah artinya. Pian pang maajari ulun, ya Allah. Maksudnya. Kemudian asabahul falij, menimpa akan dia falij, al-faliju. Falij ini yang kada kawa bergerak lagi tuh. Stroke tuh leh. Nih, tangannya nah, mati sebelah. Falij, falij. Stroke ya, stroke maksudnya leh, stroke. Nah, menimpa akan dia al-faliju oleh stroke ya, stroke. Ya, stroke falij. Faqila lahu, maka dikata orang bagi dia, "Lau tadawaita, jikalau berobat pang pian," bahasa kita, "jikalau berobat oleh engkau, berobat pang pian." Faqala, maka berkata ia, jawaban sidin, "Innad dawa'a haqqun." Sesungguhnya obat itu haqqun, benar. Bujur aja artinya. Walakin, akan tetapi aku, walakin dzakartu, ingat oleh aku, Adan, akan kaum Ad. Kaum Ad, kaumnya Nabi Hud, ya lah. Ya, kaum Ad, kaumnya Nabi Hud. Wa Tsamuda, dan kaum Tsamud. Kaum siapa nih? Tsamud nih. Nabi Soleh, ya Allah, Nabi Soleh. Wa ashabur Rass, wa ashabar Rassi, dan ashabur Rass. Ya Allah. Ashabur Rass ini kaum siapa kah? Wa qurunan baina dzalika katsira, dan masa atau abad-abad sesudah, antara yang demikian itu, katsira, banyak, antaranya antara kaum Ad, ini ayat Al-Quran, ini ambil ayat Al-Quran, antara kaum Ad dan kaum Tsamud kan ada jua masa Karena ratusan urang bahari kan umurnya panjang. Nah, itu banyak orang, maksudnya kaum-kaum yang lain. Nah, apa karena sidin menyebutkan ingat kaya itu teh? كان فيهم الأوجاع. Adalah pada mereka itu الأوجاع, orang yang garing. Nah, di kaum Ad, di kaum Tsamud dan lain sebagainya, kaum-kaum yang terdahulu nih, banyak yang garing, auja' itu sakit, maksudnya garing-garing. ولهم الأطباء, dan bagi mereka الأطباء, dokter-dokter. Tabib bahasa Arabnya, bahasa kitanya dokter. Bahasa bahari ya tabib, tabib ya kan. Tabib itu bahasa Arab artinya dokter. Nah, bagi mereka memiliki dokter-dokter banyak jua ahli. فما بقي المداوي ولا المداوي، mudawi, ya Allah, madawi, madawi, madawi lahu. فما بقي المداوي, maka tidak tersisa. فما, maka tidak, بقي, tersisa, المداوي, orang yang mengobati, dokter maksudnya. ولا المداوي له, dan tidak tersisa juga maksudnya orang yang diobati baginya. Maksudnya matian jua seberataan. Maksud ujar sidin. Bahasa urang anu kan bahasa ngalih aja dilawan nih urang alim ya Allah. Disuruh beobat sidin. Urang bahari itu pang. Ujar sidin, urang bahari, bahasa kitanya urang bahari. Urang bahari banyak dokter, banyak jua yang garing. Ada lagi yang tersisa jar sidin. Artinya matian jua. Maksud sidin. ثم يقول, kemudian berkata dia, أعد زادك, persiapkan oleh engkau akan sangu engkau, bekal engkau. Orang yang menyuruh sidin beobat tadi pada sidin bilang, siap-siap sangu ikam. وخذ في جهازك, جهازك. Dan ambil pada جهازك. Jahaz ini apa? Peralatan gasan anu, gasan mati. Jahaz. Jahazul mayyit, ya, peralatan. Macam-macam ya, kain kapan, apa segala macam, kuburan ini segala macam. Nah, sidin ambil sidin. وكن وصي نفسك, dan jadilah engkau mewasiati diri engkau, diri engkau. وصي نفسك, artinya padahi diri ikam. Ini kan pacangan mati. Nah, ya Allah, sidin dipadahi urang, mbah tu pang kada beobat lah, ya Allah. Munnya kawa hati silakan aja pian. Ya Allah. Tapi kita disuruh beobat jua, ya Allah, disuruh beobat jua. Itu kan ada salah satu guru ini dasar kada percaya lawan dokter. Habib Ali, Habib Ali bin Muhammad Ba'abut Lawang. Kada percaya itu, kadzab nih, dokter kadzab sih. Dokter itu pembohong, mulai kada mau bedokter. Itu lain lagi tuh kan. Ya, nya macam-macam hal seorang wali ya. Kita munnya kada hati kada kawa, kada usah maumpati. Kita kaya manusia normal aja. Umpat wali sidin tu pang, sidin tu pang aja. Lain hati ya Allah. Sidin tu pang kada bagawian, kada dapat duit. Umpati pian. Ya Allah, kada berduit jua. Ya Allah. Ya Allah. Nah, gitu. Lain-lain hal. Bahkan wali yang besar, wali yang sebenarnya handak kaya manusia normal. Kada handak bekeramat, garing beobat jua. Ya Allah. Itulah hamba yang sebenar-benarnya hamba. Ya Allah. Bekeramat tuh kada handak sebenarnya. Syekh Abu Bakar bin Salim terkenal di Inat sana. Keramat sidin sikap banar, keramat sidin pengabulan apa segala macam. Dan sidin tuh di masa sidin wali besar, disayang Allah banar, terkenal. Bila urang apa-apa kah langsung situ sini ketulahan lawan sidin. Ketulahan lawan sidin. Nah, sidin berdoa banar bila urang apa-apa tuh supaya kada maapa-apai sidin. Sidin doakan banar, ya Allah, jangan, jangan. Tapi ngaran Allah sayang, ya Allah. Kita sayang lawan anak, cemburu kalo kita. Biar jangan bahaya, jangan dianu inya. Ya anak kita nih. Kita ya Allah, nah, ya, melawan Allah. Nah, Allah Ta'ala. Nah, gitu. Hati-hati kalau ada wali nang itu. Dikena Syekh Abu Bakar bin Salim itu spontan, spontan. Subhanallah. Nah, macam-macam ada hal-hal wali ini. Ini sidin. Kaya Syekh apa, kaya Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar Siddiq ketika ditakoni kan, anu, kada ke dokter kah pian? Dokter yang maulah aku garing di sini. Dokter maulah aku garing di sini. Nah, itu yang kembali macam-macam. Nah, kita kaya manusia normal aja, garing beobat. Nya munnya kada sampai kan, kada cukup ya Allah, ya nang menyumpah kan. Panasnya ini segala macam ya. Nah, siapa yang disumpah itu? Nah, kemudian وقال لأصحابه, dan berkata ia bagi sahabat-sahabatnya. Ujar sidin, "أتدرون ما الداء والدواء والشفاء؟" Ujar sidin, apakah kalian tahu apa itu da? Ad-da itu penyakit. Apa itu penyakit? والدواء, dan obat, والشفاء, dan kesembuhan. Handak tahu kah sidin? Obat itu napa? Ya Allah, penyakit apa? Obatnya apa? Kesembuhannya apa? قالوا, berkata sahabat-sahabat beliau, لا, tidak tahu, tidak tahu. قال, berkata ia, الداء, bermula penyakit itu, الذنوب, yaitu dosa. Nah, penyakit itu dosa, ujar sidin. Dasar bujur. Soalnya yang meolah kita dapat bala itu sebab-sebab dosa, sebab-sebab dosa. Turun bala kita apakah? Ya Allah, turun bala. Kita sepak batu, ya Allah, batis berdarah. Kita ingat-ingat, ada apa aku leh tadi? Salah apa aku? Kada usah menyalahkan orang. Kada usah menyalahkan batu, ya kan? Nah, itu hati aturannya gitu toh. Mudahan kita kawa gitu, ya Allah. Nya ngaran emosi itu kan tahu lagi sudah. Ya, mudah-mudahan ulun kan memadahi diri ulun, ulun sorangan gitu, ya Allah, ya. Nyumpah-nyumpah aja, ya Allah. Cuma kita sama-sama memadahi, ya Allah. Nah, kawa. Ya, kadang-kadang tahu ya, cuma ingat keadaannya ini, ingat keadaannya. Mudah-mudahan kita diberikan Allah ilmu yang manfaat. Nah, jadi penyakit itu dosa, ujar sidin, dosa tuh malah penyakit. Orang-orang soleh itu pang aja banyaknya dapat bala ya, ya Allah. Padahal sidin kada berdosa aja, ya Allah. Nah, kenapa pulang tuh ya? Nah, di dalam hadis ada jua, dalam hadis Nabi, "أشدكم بلاء الأنبياء." Bersengatan mendapatkan bala di antara kalian yaitu para nabi. Nabi yang paling bersengatan bala, paling banyak. Kesimpulannya, bilanya Allah sayang lawan seorang hamba, diberikan bala, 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 bala. Bala. Kemudian, ثم الأولياء, kemudian para nabi, ثم الأمثل فالأمثل, ya Allah. Kemudian para nabi, para wali, kemudian yang semisal kalian, semisal kalian terus. Nah, nabi kita, nabi banyak lah, nabi kita yang paling tinggi pangkatnya, paling banyak bala nabi. Paling banyak. Semuaan bala, ya Allah. Nabi mulai belum lahir sudah meninggal abah sidin. Ya Allah. Meninggal abah sidin. Kemudian apa namanya? Kalau orang wahini kan meninggal abah di dalam perut, kawa aja melihat kayak apa abah. Ada foto, ya Allah, abah ikam nah mirip siapa, ya Allah. Nabi bahari mah. Ya Allah. Nah, kemudian lahir sidin 6 tahun, mama pulang meninggal. 2 tahun kemudian kai pulang, kai. Ya Allah. Kemudian kawin sidin, baanak, hidup sidin tuh kada baampihan diuji Allah terus. Nya ada jua di dalam hadis tuh, "إذا أحب الله عبدا ابتلاه." Apabila Allah mencintai seorang hamba, diberikan Allah itu bala. Bala. Diberikan Allah bala. Bala itu macam-macam, bala di dunia dan bala dunia akhirat. Yang paling bahaya itu bala pada agama. Bala pada agama. Kalau dunia kan kehilangan ini, kehilangan itu. Bala akhirat kehilangan pahala. Nah, ya, agama fiddin. Bala yang paling besar dicabut Islam. Naudzubillah, ya Allah, keimanan, bala pada agama. Nah, Nabi tadi kematian anak sidin. Kita berapa ikung pernah, ya Allah. Kematian anak seikung apa segala macam. Nabi tujuh ikung anak sidin. Enam ikung sidin menamui anak mati. Ya Allah. Yang anum Qasim. Ya Allah. Kemudian Abdullah tuh mati halus-halus berataan. Qasim Abdullah tuh kan sampai balig umur berapa? Nah, ramiannya 5 tahun atau berapa? Kemudian pulang, ya Allah, Ruqayyah menamui, ya Allah. Ummu Kulsum, Ibrahim. Ibrahim tuh umur 7 bulan ada yang meriwayatakan. Ya. Nah, jadi kita kalau kita dapat bala apa, ingatakan Nabi, Nabi banyak Nabi, ya Allah. Cuma kita karena kurang menggali, ya Allah, kurang menggali sejarah-sejarah Nabi. Ini mudah ada panjang umur kita baca ini hadis-hadis tentang Nabi, ya Allah. Syama'il. Ini parak bulan Maulid nah, supaya bertambah cinta kita kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kesimpulannya, alhamdulillah kita bisa Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang paling sayang lawan kita, orang yang paling di akhirat kan yang paling sibuk Nabi kan, paling sibuk, paling sibuk Rasulullah. Kemudian tadi kembali lagi tadi penyakit dosa. Ad-da'u bermula penyakit itu, adz-dzunubu yaitu dosa-dosa, itu penyakit di sini. Ini keluhan-keluhan orang-orang soleh. Apa kalau kita keluhan kada berduit, apa lagi? Kada ini, kada itu, ya Allah. Penyarikan bini, ini itu ya kah? Anak apa rewel. Nah, orang soleh keluhannya dosa. Ah, hanya rajin malam-malam, aduh, dosa banyak. Ya, pernah kita menangis dosa, ya Allah, menangis karena dosa. Nah, mudah-mudahan diberikan hati yang lembut seperti orang soleh kita, ya Allah, yang menangis apabila berdosa. Wad-dawa'u, wad-dawa dan bermula obat. Apa obatnya? Al-istighfaru, yaitu istighfar. Nah, alhamdulillah, nyaman aja obatnya lah. Dosa, ya Allah, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Tuba li abdin wajada fi sahifatihi katsirul istighfar, kata Nabi. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yang maknanya, beruntung bagi seorang hamba yang memperdapati di catatannya kena di akhirat banyak daripada istighfar. Nah, istighfar itu banyak istighfar aja. Diriwayatkan ujar Nabi hadis juga ya, yang maknanya, aku setiap hari tidak kurang daripada membaca istighfar astagfirullahaladzim daripada 100 kali, itu Nabi. Nabi mana dosa, ya Allah, Nabi itu melajari kita benar ya. Nah, kita 100 tuh sedikit, 200, 300, 100 gitu. Istighfar sehari. Kalau nya apa astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Bujur kan astagfirullahaladzim. Hati-hati hurufnya, ya, astaga. Astaga, astagfirullahaladzim. Bahasa kita pulang. Astagfirullahaladzim. Yang bahaya pulang pakai kaf. Astagfirullahaladzim. Itu pakai kaf itu artinya minta kafirakan. Ya Allah, kafaro itu ya Allah. Ya kan, ghafara minta ampun, ampunan, ghafara. Ditambah alif, sin dan ta, ya Allah. Dalam sorof itu meminta artinya. Istaghfara minta ampun, kafaro kafir. Istaghfara pakai kaf minta kafirkan. Ya Allah. Tapi kembali lagi, karena kita ada paham ini yang penting dulu, artinya dalam hati minta ampun. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, banyak astagfirullahaladzim. Nah, itu obat penyakit, astagfirullahaladzim. Banyak istighfar. Wasyifa'u, dan kesembuhan. Apa itu kesembuhan? An tatuba tsumma la ta'uda, tsumma la ta'udu. Sembuh, ngarannya sembuh, ampih sakit, ampih garing. Apa itu ampih sembuh itu? Yaitu an tatuba, bahwa engkau bertobat daripada dosa, tsumma, kemudian, la ta'uda, tidak kembali lagi. Nah, itu nah ampih bujur. Ya Allah, ampih. Kalaunya berdosa, tobat, babulik pulang, masih garing aja lagi, masih garing aja lagi. Masihnya, maksudnya tuh sakitnya tuh kambuh-kambuhan. Nah, itu. Ya Allah, kita misalnya penyakit apa ya misalnya, yang harus nang anu-anu gini, ya Allah, batukan misalnya, ya Allah, batukan, batukan manahun. Ampih, batukan pulang, ampih seminggu dua, batukan pulang. Itu tegawi dosa, tobat, tegawi dosa pulang. Nah, hendaklah ampih sama sekali kita aja, biar kalau penyakit handak ampih sama sekali kalau dokter nang paling bagus, obat nang paling larang supaya ampih kada handak mau bulik lagi. Ya Allah. Nah, kayak itu jua bilanya taubat kada babulik lagi itu dapat kesembuhan, kesembuhan. Nah, kesembuhan mudah-mudahan kita rajin ya Allah, tapi kembali lagi kita manusia biasa yang bisi nafsu ya Allah. Biar aja. Wayah apa leh? Nya lah. Bila kita merasa kada nyaman tentang menggawi dosa itu, alhamdulillah hati kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala taufik. Ya Allah, lembut hati. Yang mengolah kita sakit hati itu dosa. Ya Allah, kada nang dunia tuh. Nah, itu diberikan hati kita seperti hati orang-orang soleh. Inya sakit hati ketika mendapat dosa. Nah, kemudian sembuh bilanya kawa kada bebulik lagi menggawi dosa tuh. Pendusta misalnya. Nya ada pendusta ini bila sehari ini model sakit pang awak bila kada berdusta. Ya kan? Ada. Ya Allah. Nah, bilanya kada handak lagi berdusta tuh sembuh dari penyakit dosa dusta lo sebuting. Nah, dosa ini banyak ya Allah leh. Kalau kita hitung-hitung, nah, nangis mang titik banyu mata kita kalau kita menghitung-hitung dosa kita nih. Nah, itu gin sudah kada. Jadi kita sibuk lawan diri kita sorangan, kada mengurusi orang lagi. Diriwayatkan ada seorang orang soleh ketika sadar bahwasanya, apa ngarannya, umurnya 60 tahun. Kemudian Dosa seandainya sehari sekali sebuting aja dosa, ujar sidin. Ketika sidin menghisap, ya kalo, menghisap, menghitungi dosa-dosa sidin. Ya kalo, kena dihisap jua, jadi menghisap dahulu tuh bagus lagi, menghitung dahulu tuh bagus. Jar sidin, seandainya aku umur 60 tahun, seandainya berdosa sebuting aja sehari, sebuting. Setahun 360 hari, ya kah? Sidin kaliakan 360 hari, ya kah? Dikali 60. Ya kalo. Kemudian itu kalau sebuting aja dosa, ujar sidin. Ya kalo. Nah, kalau dua buting berapa ratus ribu? Kemudian sadar, banyak banar aku bisi dosa, ya Allah. Bekuciak sidin, pingsan, meninggal. Bisa lah, bisa. Meninggal sidin, meninggal. Tapi itu sebab sidin diampuni oleh Allah dosa-dosanya. Ini macam-macam, macam-macam. Ya Allah, kembali lagi hal, hal. Nah, mudah kita kada usah memikirkan orang-orang apa, ya Allah, kada usah menggaduhi orang, bisikan kita aja gin. Jadi kada handak menggaduhi orang, kada ada. Kalau kita anu tuh bersih hati, nyaman, ya Allah. Nangis aja titik banyu mata, ya Allah, banyak dosa pang aku. Nah, masya Allah, alhamdulillah, ini papadahan sidin ini artinya melembutkan hati-hati kita, ya Allah. Wa qala radhiyallahu anhu, dan berkata beliau radhiyallahu anhu, Rabi', Imam Rabi', ujar sidin, "Aktsiru dzikral mauti," perbanyak oleh kalian akan mengingat kematian. Fa innal ghaiba, maka sesungguhnya orang yang tidak ada, orang gaib. Ini hadir lawannya gaib. Gaib itu yang kada ada. Orang gaib gitu ya, orang kada kelihatan orangnya. Ya Allah, tapi kada kelihatan. Maka sesungguhnya al-ghaiba, sesuatu yang tidak ada, yang gaib. Idza talat, apabila panjang ghaibatuhu, oleh gaibnya, kadadanya, tidak adanya, panjang, lawas maksudnya. Apabila lama tidak adanya, rujiyat ji'atuhu, diharapkan akan datangnya, iyalah. Nah, itu diharapkan akan datangnya. Maksud sidin mati nih, kematian tuh, ya Allah. Ya Allah. Model kita misalnya ada yang sanak bela, anu, madam jar orang, ya, lawas kadada. Diharapkan kaya apa inya datang, dihadang-hadang. Nah, gitu jua kematian, bila pina panjang umur, parak datang, ya Allah. Berapa sudah umur? Wantadhirhu, wantadharahu ahluhu, dan menunggu akan dia, orang yang gaib tadi. Ini sih mengibaratkan ahluhu, oleh keluarganya. Wa ausyaka, dan hampir-hampir ia, an yaqduma alaihim, hampir-hampir ia bahwa datang ia atas mereka. Nah, sini mengibaratkan orang mati, kematian itu seperti orang yang madam. Orang yang madam. Kalau orang madam tuh parak bulik di sini. Nah, ya Allah, kita pernah mengingat kematian kita. Aku mati pang ini. Kaya apa leh aku matinya leh? Nah, ya Allah. Pernah lah pikir, coba pikir orang kita bisa. Ya Allah. Kada model minta maaf lah sama orang, ya Allah. Kada aku leh, aku salah, aku salah. Nah, itu membersihkan hati, mengatakan mati tadi. Kalau aku salah lah, minta lah, minta halal, minta ridho, ya. Kenapa jua urang nih, mau perangai kah jua urang nih? Terserah urang kaya nyambati ya ada. Yang penting kita bersih lawan urang tuh. Bersih lawan urang tuh. Iyalah, umur kena umur 50 tahun, 55. Ya Allah, anu, penyakit datangan tuh. Nah, 60 sehat nih. Alhamdulillah, awak menjelis, ya Allah. Insya Allah, urang kena hadir terus asal sehat saja, apa segala macam, atau sembahyang ini, kemudian baamal-amal lagi. Ini kita nih di akhir-akhir zaman kita nih, ya Allah, parak ada kiamat nih. Mengutani aja sidin jar. Kan memang dasar aja, ya Allah. Kiamat parak sudah. Kemudian apa tadi? Nah, tadi pernah kadang-kadang duduk, bah, baherang ini, oh, mati pang aku nih kan. Nah, anu, apa segala macam. Lakasi dibayar utang. Ada tulis-tulis yang kalau tulis. Kalau bakajut. Nah, bagus banar, ingat mati ini bagus banar. Lah, ujar Habib Ali Al-Jufri ketika sidin datang di Jakarta sini. Ujar sidin, mengingat kematian, mengingat kematian itu bukan menjauhakan kematian daripada ikam, ujar sidin. Dan ikam nih kada ingat lawan mati. Mengingat kematian, ikam ingat lawan kematian, bukan memarakakan lawan kematian. Dan ikam nih kada ingat lawan kematian, bukan menjauhakan lawan kematian. Paham? Mati itu sudah ditetapkan. Ditakdirkan sudah. Kita ini umur berapa, cuma umur berapa kita mati, cuma kada tahu. Nah, oleh sebab kada tahu itu kita siap-siap. Kalau bakajut, ya mudah-mudahan kita panjang umur ya. Udah tegang. Udah panjang umur dalam taat, diberikan ridho oleh Allah Ta'ala di sisa umur kita nih. Selalu diberikan keriduan oleh Allah Ta'ala, ya Allah, sampai mati dalam keadaan membawa iman gitu ya. Selalu berdoa, ya Allah, ya Allah, bi husnul khatimah. Nah, Habib Ali Al-Habsyi tadi tuh, ujar sidin, ikam nih ingat lawan kematian, bukan memarakakan ikam lawan kematian tuh. Gitu-gitu pang umurnya. Seandainya, ya Allah, takdirnya umur 70. Kalau pang, bilanya ingat lawan mati, baparak jadi 50. Bila tambah ingat, kada, itu pang sudah. Dan ikam nih kada ingat lawan mati. Kalau pang menjauhakan, asa jauh mati, kada, 70, 70 pang. Kalau pang sudah jangan ingatakan mati, tapi beramian aja terus, beramian aja terus, ya Allah. Nah, jadi 80 lah. Nang takdir tadi, kada mau ya. Cuma aja sidin mengingat kematian banyak banar manfaatnya sidin. Membersihkan hati. Ya Allah, kada handak menggawi salah apa segala macam. Bebulik kita apa segala macam kalau salah. Nah, itu sidin. Nah, kemudian waqala, dan berkata ia, rahimahullahu ta'ala, rahimahullahu ta'ala, kullu ma la yabtaghi bihi wajhallahi yatmahal, yatmahal. Kullu ma la yubtagha, la yubtagha bihi wajhullahi yatmahil, yatmahillu, yatmahillu. Tiap-tiap sesuatu yang tidak diharapkan dengannya atau tidak mengharap bisa jua. La yubtagha bihi wajhullah, akan, ya, gitu juga. La yubtagha juga. Tiap-tiap sesuatu yang tidak diharap dengannya keriduan Allah akan hilang. Maksudnya setiap-tiap sesuatu yang kada ikhlas. Ini kita nih misalnya ini majelis, mengadakan majelis, nya tujuannya kada karena Allah, ampihan ya. Napanya? Ya Allah, majelis maulah sekolahan, bekeluarga, ya Allah, kawin, apa niatnya? Munnya kadada karena Allah Ta'alanya, yatmahil tu, yatmahil tu hilang. Hilang. Bisa jua modelnya ibaratkan bangunan, hilang pang model jadi debu, yatmahil. Nah, hilang pang. Nah, napanya aja lah. Makanya kita beapa kaingatan, ini apa dong tujuannya? Ya Allah, napanya aja. Maulah ini, maulah ini, maulah grup ini, grup itu, apa segala macam. Atau misalnya maulah kawin, dua lagi ini, apa gerang tujuan ikam kawin? Mehimungi Rasulullah, ya, karena Allah kan, lillahi pertama karena, ya, biasanya kalau kita kawin tuh berniatlah aja, ya Allah. Kalau yang tebarongan apa, maanuakan penghulunya, ingatlah kita berniat gin karena Allah Ta'ala, kemudian menjunjung tinggi apa perintah Rasulullah, mehimungi Rasulullah apa segala macam ini itu. Nah, batu lain-lain lagi niatnya terserah aja. Yang penting yang pertama dulu karena Allah Ta'ala. Ini ujar sidin. Garis bawahi, tiap-tiap sesuatu yang tidak diharap atau tidak mengharap dengannya wajah Allah gitu ya, akan keridoan Allah, bukan karena kada lillahi ta'ala, yatmahillu, akan sirna, akan hilang. Napanya aja? Napanya aja? Begawi, olah toko. Ini karena Allah. Apa karena Allahnya? Nafkah kan wajib hukumnya. Karena Allah menyuruh. Nah, maulah sekolahan, maulah ini majelisnya, munnya kada karena Allah, ya Allah, munnya karena ini, karena ikan ini. Mudahan ya kita, ya Allah, diberikan selalu keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mencari keriduan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian kira pulang, ya Allah. Allahu a'lam bishawab. Insyaallah sampai itu. Nah, ini kan pelajaran sepenting ini, Bung. Tiap-tiap sesuatu yang kada karena Allah akan sirna, akan hilang. Nah, napanya aja bawa bulik, ingat akan penting, kada usah banyak-banyak. Kada usah banyak-banyak, ingat mati apa segala macam. Nah, mudah-mudahan kita selalu diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala keikhlasan. Ya Allah, setiap gawian kita, gerak-gerik kita, semua karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, semata-mata karena mengharap keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. dan diberikan, diampuni dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa orang-orang yang kita sayang, dosa kaum muslimin dan muslimat, disembuhkan daripada penyakit daripada kaum muslimin dan muslimat, dipanjangkan umur kita di dalam ketaatan kepada Allah dan keriduan Allah Subhanahu wa taala. Sehat wal afiah dan dimatikan dalam keadaan sempurna husnul khatimah ala hadhihi niyah wa ala ma nawa bi salafina salih wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli qutri untha wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqna kulla halalan daima, wa akhilla atqiya'a ulama nuhda bil khairi wa nukfa kulla syarr. Allahumma aslih lana kulla syu'un wa aqirr birridha minkal uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir wastur anta akram man satar, wa salatullahi taghsyal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi linnasi syifa, wa alal alil kirami syurafa, wa ala sahbil masabihil ghurar. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, wa la tuwallina waliyan siwak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ampun maaf, minta halal, minta ridha.